Send us your Spirit, the source of our lives, and together we worship you with love. May soul, pagkakuha na natin kayong sakripisyo, yawaton na sa Diyos na mahal, magkakagamo sa tanan. Dawaton ta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahit paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kasapuslan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawat ang ginawang mga gasa, nga giharan nato sa pagkayay sa imong pinalanganan. Imuha ang mga halad sa mga nagtuong kanimo, dawat ang taang na sakripisyo, niya nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini ang ipangalan, bilang ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo wala alinyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw niyo ang kasing-kasing. amo nang gibayang adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa iyong among Diyos. Ayog matarong, Santos ka mahal, Diyos na tunay magkagagamong sa tanan. Angay matarong ngayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang gabi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi ni katingalahan ng mga misteryo. Ipasapot mo dito sa Jordan ang bagong bunyan. Aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuhan ka na imong ulong ng puyuban kanamo. O pinaagi sa Espiritu Santo na migunsan sa dagway sa salampatin. Ginihugan mo si Kristo ang imong sulungon, aron ingon siya sa mga tao na ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabos. Ug busa uban sa pag-aanyang mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyong sila walay mundo kapag ako. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Osana sa kagitasan. Daig ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Osana, Osana sa kagitasan. Santos Deus ikaw ito, ang tumuran sa tanan ka santos. Ipadala mo ang Espiritu, aron man santos dining mga kasa, aron may mo kinialang kanamo, kalawas ng tulong sa mong Ginoo, Yesu Kristo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya upang ipasalamat kanimo. Lipi ka sa pihatag ni, ngadto sa iyang mga tinutang Panginoon. Dawat ang ninyo ang tanang kanan, kay hinimaw lang lawas, kay tugyan na lang kalinyo. Sa samang pagitapos ang palihapon, ikuha siya sa kalis, may pasalamat na iyong pag-usap, bihatag ni, ngadto sa iyang mga tinutang Panginoon. Dawat ang iyong pagkakataong at naging anin,
ay hinimaw ang kalay sa atong dugo, sa bago tunay ang kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kanin, o galang sa tanang mga tao, aron mga salamat kasayo, buhat at kini, aron paghandong ka na ako. Kini ang misteryo sa pagto. Hinupo nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanaw, hangtod nga ikaw mo balik, ikaw mo balik. Aron paghandong sa kamatayan ng pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagahalan kami kanimo ang mahal ng para sa kinabuhi o kalay sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kanimo kami giisip nga agayan na matubang malagan kanimo. Imuha kami ng mga lawan sa lawas sa dugo ni Kristo, wag kayusa diha sa Espiritu Santo. Idong kami Ginoo ang imong simbahan sa imong kalibutan. Imuha mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Papa, Alberto nga among Obispo, sa tanang mga pare, o sa tanan na niya karon din. Idong kami usama ang paigsoon nga nangamatan, panaoman nga mabanhaw silang ng tanan na nangamatan. Dada silang tanan diha sa imong kalooban. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong panagway. Kaluhin kaming tanan, imuha kami nga ngayon kaamit sa kinabuhi tunay. Uban ni Maria na kamulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lahat sa katuigan. Uban kanila amo ikaw kadayon, amo ikaw ginabayaw. Pinagi sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, liha kaniya, ihatagan na kanimo magkagawang na amahan, diha sa kanimo sa Espiritu Santo, ang tanan lubog ibaya, ang turun sa kahangturan. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Karon pag-amo kita sa bahan at gamiton ng mga pulong at tuto kanato sa atong manunod. Amahan na mo nga adlaan
kami sa kalinaw na inyong panahon, aron tinabangan sa inyong kaluon, mahalikan kami kanunay sa sala, o mahalayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagpanig ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-iyon ka sa iyong mga apostol. Ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalit sa iyong simbahan, ugsibong sa iyong kabuoton, at agi kami sa iyong kalinaw kahiusa. Ikaw na po yung hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manausap kanimo. Kita ta biniging sunan. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka kanamo, Kordero sa Diyos, maluoy ka. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka kanamo, Kordero sa Diyos, maluoy ka. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kulaan ang yapit alang sa manihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.